Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mukhtasar Sahih Bukhari yang disusun Imam Zabidi rahimahumullah, nafa'na bihim bi'ulumihim fid darain. Amin. Allahumma amin. Muka surat ke-67. Hadis ke-143. Bab Mashir Ra'si Kullihi. Bab ke-30, mengusap seluruh kepala dengan kedua telapak tangan yang basah. An Abdullah ibn Zaid radhiyallahu anhu anna rajulan qala lahu atastati'u an turiyani kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatawaddau faqala na'am fada'a bima'in fa'afragha ala yadihi faghasala marratain thumma madmada wastanshaqa thalathan thumma ghasala wajhahu thalathan thumma ghasala yadayhi marratain ila al-mirfaqaini ثم مسح رأسه بيديه فأقبل بهما وأدبر بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما إلى المكان الذي بدأ منه ثم غسل رجليه. Diriwayatkan dari seorang bertanya kepada Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu, dapatkah kau tunjukkan padaku bagaimana cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwuduk? Abdullah bin Zaid menjawab dengan mengiyakan dan minta disediakan air. Ia menuangkan air itu ke tangannya dan membasuhnya 2 kali, lalu membasuh mulutnya, yakni berkumur-kumur, dan membasuh serta membersihkan hidungnya dengan memasukkan air ke dalam lubang hidungnya dan mengeluarkannya 3 kali. Ia membasuh wajahnya 3 kali dan setelah itu membasuh bahagian bawah lengannya hingga kedua sikunya 2 kali. Kemudian mengusap kepalanya dengan kedua telapak tangannya yang basah dari arah depan ke belakang dan mengulanginya memulai dari arah depan sampai ke bahagian belakang kepala hingga tengkuknya dan mengulanginya dari arah depan lagi. Kemudian membasuh kedua telapak kakinya sampai pergelangan kakinya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. الحمد لله. Diperdengarkan sebentar tadi bacaan ayat Al-Quranul Karim yang menceritakan tentang kisah Nabi Ibrahim dan pengorbanannya di dalam mentaati akan perintah dan firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang ianya adalah merupakan perintah yang mesti disanjung, perintah yang wajib untuk ditaati sebesar apapun cabarannya, sebesar apapun pengorbanannya. Tidak ada yang lebih besar daripada mengorbankan apa yang kita miliki untuk mentaati kepada perintah Allah. Tidak ada yang lebih besar daripada perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga bila mana Allah memerintahkan kepada sesuatu, maka ianya adalah wajib untuk ditaati. Nabi Ibrahim alaihissalam diperintahkan untuk menyembelih kepada anaknya. Ini adalah satu cabaran yang mencabar kepada hati, perasaan, akal, fikiran. Secara hukum logik tak masuk logik. Ada perintah dari Allah untuk menyembelih kepada manusia. Orang saja tak boleh, apatah lagi anak sendiri. Mengikut kepada hukum perasaan pun bercanggah dengan perasaan, dengan hati nurani pun daripada segala aspeknya ianya adalah tidak kena, akan tetapi ianya perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini adalah tanda bagaimana seseorang itu menilai perintah Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana bercanggah dengan akal, bila mana bercanggah dengan hati nurani. Secara tidak dinafikan secara hukum memang bercanggah dengan akal, fikiran dan hati nurani, tapi itu wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana datang dari Allah, semua diketepikan karena tidak ada yang lebih benar daripada perkataan dan juga firman Allah Subhanahu wa ta'ala, yang akhirnya hasil daripada perintah itu yang awalnya tidak logik, yang awalnya adalah bercanggah dengan hati nurani dan juga perasaan,
Allah Subhanahu wa taala ingin menzahirkan hikmah di sebalik apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim daripada simbol kepatuhan dan kesantunan. Oleh sebab itu, dua-dua nabi ini adalah dua-dua nabi yang digelari oleh Allah dengan gelaran yang sama. Apakah gelaran Nabi Ibrahim? Halim. Apakah gelaran Nabi Ismail? Halim juga. Inna Ibrahim la'awwahun halim. Sesungguhnya Ibrahim itu awwah, yang suka kembali kepada Allah, dan halim. Halim ini orang yang sangat penyabar, sangat penyantun, sehingga kalau diuji kesabarannya dia makin sabar. Anaknya yang bernama Ismail dalam ayat yang dibacakan sebentar tadi, fabasyarnahu bighulamin halim. Kami sampaikan berita gembira kepada Nabi Ibrahim putra, yaitu sifatnya halim, penyantun juga. Sementara Nabi Ishaq, adik kepada Nabi Ismail, ketika lahir Allah Subhanahu wa taala berfirman, fabasyarnahu bighulamin alim. Kami berikan berita gembira kepada Nabi Ibrahim anak alim, sifatnya alim pakai ain. Kalau Nabi Ismail halim pakai ha, halim dengan alim. Padahal adik-beradik, kenapa beza sifat? Disesuaikan dengan apa yang berlaku kepada Nabi Ismail alaihissalam dan apa yang ada kepada Nabi Ishaq. Nabi Ishaq walaupun Nabi dan Rasul, tetapi tidak menghadapi cabaran seperti mana Nabi Ismail yang ditanya, aku diperintah untuk sembelih kepada engkau. Maka Nabi Ismail mengatakan, tunaikan apa yang disuruh oleh Allah. Qal if'al ma tu'mar. Tengok. Ya abati if'al ma tu'mar. Wahai ayahku, tunaikan, kerjakan apa yang diperintah. Dia tidak mengatakan tunaikan apa yang kamu suka, karena Nabi Ibrahim tak suka untuk berbuat demikian, yakni bercanggah dengan hati nuraninya, tapi itu perintah Allah. Makanya jawabannya tepat, if'al ma tu'mar. Tunaikan apa yang kamu diperintah. Walaupun tak masuk di akal, walaupun tak sesuai dengan hati nurani, tapi itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ismail memberikan jawaban tepat, sumbernya perintah itu daripada mana? Qal if'al ma tu'mar satajiduni. Engkau wahai ayahku akan dapati aku insyaallah, dengan kehendak Allah, minas sabirin, daripada golongan orang-orang yang bersabar. Yakni kenapa dikatakan satajiduni? Kamu wahai ayahku akan dapati aku dalam keadaan orang-orang yang sabar dengan kehendak Allah. Tawaran itu ketika ditanya untuk disembelih tidak dilakukan hari itu juga, tapi dilakukan hari yang lain yang bertepatan pada perjalanan Nabi Ibrahim menuju ke Mina, dan akan dilangsungkan penyembelihan itu di Mina. Tapi Nabi Ismail tidak cabut lari. Makanya dia mengatakan satajiduni, kamu akan dapati aku insyaallah dengan kehendak Allah minas sabirin, yakni aku akan datang dan aku akan tunaikan apa yang engkau telah diperintah oleh Allah, yakni tidak akan lari. Walaupun Nabi Ibrahim dengan Ismail setelah bercakap itu, Nabi Ismail pergi ke biliknya pergi ke mana dia tak cabut lari. Time tiba waktu untuk ditunaikan, Nabi Ismail datang. Oleh karena itu di dalam Al-Quran, gelaran yang lain diberikan oleh Allah kepada Nabi Ismail adalah gelaran orang yang tepat janji. Wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Ingatlah kisah Nabi Ismail, sesungguhnya dia sadiqal wa'di, tepat janji. Janji apa yang ditepati? Ya janji kepada ayahnya yang akan disembelih itu, dia datang juga. Bukan janji kenduri ini, janji untuk disembelih itu Nabi Ibrahim, Nabi Ismail datang juga. Maka karena janjinya istimewa, memenuhi janjinya adalah karena patuh kepada Allah, dipuji gelaran itu oleh Allah kepada Nabi Ismail, innahu kana shadiqal wa'di wa kana rasulan
nabiyya. Ini ringkasan daripada hikmah yang perlu kita ambil sementara kita tak lama lagi akan menunaikan amal ibadah korban. Hayati pengorbanan Nabi Ibrahim yang menyanjung syiar Allah Subhanahu wa taala, untuk kita sanjung syiar Allah di rumah kita. Macam mana Nabi Ibrahim menyanjung syiar Allah di rumahnya, kepada anaknya, kepada istrinya. Anaknya taat kepada Allah, anaknya ridha untuk nyawanya dikorbankan demi mematuhi kepada Allah. Ibunya pun demikian juga, Siti Hajar, setelah mendapatkan berita daripada Nabi Ibrahim, dia pun pasrah kepada Allah, berserah, bertawakal kepada Allah. Nabi Ibrahim pun juga seorang ayah yang berserah juga kepada Allah. Maka lengkaplah kehidupan rumah tangga bila mana di dalamnya ada ketaatan dan kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hakikatnya kisah Nabi Ibrahim itu adalah bahagian daripada kisah untuk membina rumah tangga. Karena apa yang berlaku, emak, bapak, anak, ayah, ibu sama anak. Tapi yang terjadi kesemuanya simbol kepada kepatuhan kepada Allah. Bagaimana kita kalau lelaki sebagai seorang ayah atau sebagai seorang anak, atau perempuan kalau dia seorang ibu ataupun seorang anak juga, untuk menyanjung syiar taat kepada Allah Subhanahu wa taala di rumah kita, sehingga rumah tangga Nabi Ibrahim ribuan tahun lamanya hingga hari ini masih disebut, masih didengar lagi kisahnya. Keluarga yang Qur'ani, keluarga yang diceritakan oleh Allah di dalam Al-Quran untuk menjadi contoh kepada kita, yang tidak dinafikan kita pun juga mempunyai keluarga. Hadis ke-143. Ya salam, kita sudah 143 hadis tahu. Gal fil hadis Imam Nawawi mengatakan dalam kitab Al-Arba'in. Tahu kitab Imam Nawawi Arba'in Nawawi? Dalam mukaddimahnya itu tulis siapa orang yang dia menghafal 40 hadis. Makanya Imam Nawawi tulis 40 hadis. Ingin mengambil inspirasi daripada hadis Nabi. Orang yang dia hafal 40 hadis akan dibangkitkan dengan para ulama nanti di hari kiamat. Kita sudah berapa ini? 144 hadis. Perlu kepada kita penghayatan dan juga pemahaman dan juga adalah amal. An Abdullah ibn Zaid radhiyallahu anhu annahu qala, daripada Abdullah ibn Zaid. Ini bab ini diletakkan oleh Imam Al-Bukhari, bab mashhur ra's kullu, bab mengusap kepala secara keseluruhan. Qala lahu rajulun, seseorang datang kepada Sayyidina Abdullah ibn Zaid dan mengatakan, adakah engkau, yakni wahai Abdullah bin Zaid sahabat Nabi, adakah engkau boleh mencontohkan kepada aku, menunjukkan kepada aku bagaimanakah wudhunya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. So soalan ini adalah soalan praktikal, soalan yang mahu belajar tentang ilmu wudhu tapi bukan melalui teori, melalui praktikal. Melalui praktikal. Daripada teorinya disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Teorinya, idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Kalau kamu hendak mendirikan salat, basuhlah wajah kamu, kedua tangan kamu sampai siku-siku, usaplah kepala kamu dan juga basuhlah kedua kaki kamu. Ini teori. Yakni teorinya kita tahu muka, tangan, kepala, wajah, kaki. Seperti mana juga dalam masalah salat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anil fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Tunaikan salat bermula daripada matahari condong, yakni masuk waktu zuhur sampai terbenam matahari. Kemudian wa qur'anil fajri, dan salat fajar. Inna Qur'an al-fajri kana mashhuda. Ada berapa waktu yang disebutkan di sini? 3 waktu. yakni mula matahari condong dan matahari terbenam sampai terbit fajar. Tetapi yang dimaksudkan di situ adalah terperincinya adalah 5. Kalaupun di dalam salat Nabi bersabda, "Sallu kama raaitumuni usalli."
Salatlah kamu seperti mana kamu tengok aku salat. Subhanallah. Kata ahli hadis mengatakan, Nabi tidak mengatakan salatlah kamu macam mana aku salat, tapi macam mana kamu tengok aku salat. Apa bezanya salatlah kamu macam aku salat dengan salatlah kamu macam mana kamu tengok aku salat? Kalau Nabi bersabda salatlah kamu macam mana aku salat, tak ada orang mampu nak buat salat macam mana sebiji Nabi salat. Khusyuknya, ma'rifahnya, keadaan batinnya, halnya, ma'rifahnya kepada Allah. Siapa yang kenal kepada Allah lebih daripada Nabi SAW? Oleh sebab itu Nabi bagi tahu salatlah kamu seperti mana kamu tengok aku salat. Yakni yang kita nampak atau yang sahabat nampak daripada salatnya Nabi itu yang dinampak oleh as-sahabat, tapi hakikat salatnya Nabi SAW tak ada yang tahu kecuali Nabi. Walihada waju'ilat qurratu aini fis salat, dan dijadikan punca kenikmatan aku ketika aku berada di dalam as-salat. Bila mana tiba waktu salat hampir masuk, Nabi mengatakan arihni biha ya Bilal, selesakan, nyamankan aku wahai Bilal, yakni untuk dikumandangkan azan. Seronok bila mana tiba waktu salat dan bila mana melakukan salat. Di antara sifat Nabi, idza hazabahu amrun dhahaba ila shalah. Kalau Nabi berhadapan dengan masalah, tekanan, susah, sedih, walhasil masalah, Nabi pergi salat. Karena di situ didapati ketenangan ketika berhadapan dengan al-masalah. Subhanallah, berhadapan dengan masalah, pergi salat, tenang. Kita kalau berhadapan dengan masalah pergi salat, masalahnya sekali masuk di dalam salat, mengganggu kepada kita sementara kita berada di dalam salat. Untuk membedakan bagaimana salat kita dengan salat Nabi Muhammad SAW. Walihada sallu kama ra'aitumuni. Salatlah kamu macam mana kamu tengok aku salat. Artinya apa? Belajar melalui praktikal. Belajar melalui praktikal setelah teori diajarkan. Walihada baginda Rasulullah SAW melihat kepada seseorang salat mengikut teori, tapi praktikalnya salah. Teorinya betul. Satu hari dalam majlis, kemudian datang seseorang salat. Selepas salat datang pergi duduk di majlis. Kata Nabi, ya fulan qum fasalli fa innaka lam tusalli. Hai fulan, kau salat balik, engkau tak salat tadi. Dia takbiratul ihram, dia baca Fatihah, dia rukuk, dia sujud, semua dia buat. Nabi kata engkau tidak salat. Lalu dia buat sekali lagi sebiji macam mana yang pertama. Kembali lagi. Kata Nabi, ya fulan qum fasalli fa innaka lam tusalli. Salat balik, engkau tak salat. Salat yang ketiga. Salat yang ketiga duduk lagi, kata Nabi qum fasalli fa innaka lam tusalli. Engkau tak salat. Belum lengkap bila mana belajar melalui teori kalau tidak melalui praktikal juga, supaya lebih tepat cara melakukan ibadah bila mana dinampakkan secara praktikal, yakni untuk meyakinkan dan memantapkan apa yang sudah kita belajar. Maka dalam hal ini Badui itu mengatakan, ya Rasulullah, saya tak tahu macam mana nak buat sholat kecuali macam mana yang saya buat sebentar tadi, ajarkan kepada saya. Maka dia ketika dia bertanya kepada Nabi, ajarkan kepada saya, baru diajarkan oleh Nabi SAW, kalau kamu salat, angkatlah kedua tangan kamu dengan takbiratul ihram, bacalah Ummul Kitab, yakni Fatihah. Lepas tu rukuk hatta tatma'inna raki'an, sehingga kamu tumakninah dalam rukuk. Bangkitlah untuk i'tidal sehingga kamu tumakninah dalam i'tidal. Sujudlah kamu setelah itu sehingga kamu tumakninah di dalam sujud. Yakni diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dalam hadis ini adalah salah satu daripada soalan untuk memantapkan teori yang sudah dipelajari.
Di antara ilmu-ilmu agama atau perkara-perkara ibadah yang kita sudah pelajari secara teorinya, baik kalau dinampak secara praktikalnya. Yang banyak orang tidak tahu ataupun keliru adalah bila mana dalam masalah haji. Walihada orang kalau pergi ke haji ada kursus haji. Terkadang dibuat Ka'bah buatan supaya tahu macam mana cara pakai ihramnya. Kalau dekat mana Masjid Negeri Shah Alam, dia orang pakai ihram betul, bukan dia pakai baju luar kemudian pakai ihram, tak, pakai ihram betul. So begitu diajarkan seakan-akan di tanah suci Mekah. Supaya apa? Supaya bila mana sampai sudah praktikal bagaimana cara melakukan amal ibadah haji yang sempurna. Dan dalam hal ini soalan yang ditanya oleh seorang kepada Sayyidina Abdullah ibn Zaid. Tentunya Abdullah bin Zaid sahabat yang melihat kepada Nabi macam mana Nabi berwudu. Makanya dia bertanya, bolehkah kamu tunjukkan kepada aku bagaimana cara wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka Abdullah ibn Zaid mengiyakan, yakni menunjukkan secara praktikal. Di antara hal yang perlu dipelajari secara praktikal, memandikan mayat. Membandingkan jenazah, perlu ada praktikal. Teorinya mudah untuk kita belajar. Oh, ada air sabun, kemudian ada kapur barus. Nak letakkan mayat jenazah di pembaringan, nak dudukkan macam mana, pegang tengkuknya macam mana. So itu perlu hadir bersama dengan jamaah masjid yang biasa sudah ahli dalam memandikan jenazah. Tengok macam mana, bantu. Nanti lama-lama dia tahu macam mana cara memandikan, karena itu adalah merupakan fardu kifayah. Abdullah bin Zaid mengiyakan. Abdullah bin Zaid mengiyakan kepada perkara yang zahirnya adalah simpel, masalah wudu. Dan ini yang bertanya adalah golongan, kalau dia bukan tabi'in, dia adalah sahabat. Artinya hidup di kurun yang ramai ulama. Bukan yang bertanya tak tahu cara berwudu, tetapi ingin melihat bagaimana orang yang tengok Nabi berwudu, supaya cara wudunya sebiji macam mana perbuatan Nabi, bukan teori saja. Kalau teori mungkin agak membasuh tangan sampai siku-siku. Contohnya, macam mana? Begini kah? Kita ambil ke, ataupun kita celupkan ke dalam ke? Semua basuh tangan sampai siku-siku. Yang mana satu Nabi cara berwudunya membasuh tangan sampai kepada siku-siku. Membasuh muka, macam mana membasuh muka? Ambil gayung pun siram begini pun basuh muka. Ambil air pun kita tamparkan air itu ke muka, basuh muka juga. Basuh muka pun begini pun basuh muka. Basuh muka dia akan daripada atas turun ke bawah sini, basuh muka. Bagaimana yang Nabi buat? Idzan terkadang daripada teori kurang memadai untuk dilakukan kecuali melalui praktikal daripada orang yang melihat langsung daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu salah seorang yang bertanya kepada Abdullah bin Zaid, yang tentunya Abdullah bin Zaid sahabat yang melihat Nabi bagaimana cara berwudu, Abdullah bin Zaid mengiyakan, yakni walaupun masalahnya simpel, wudu saja, tapi karena terkait dengan cara perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Abdullah bin Zaid mengiyakan. Maka fada'a bima'in, maka meminta agar supaya dibawakan air. Dan kita bahaskan tentang masalah wudu, tentang hukum meminta tolong, ya. Kita ada 4 hukum, kita dah bahaskan dalam kelas yang lalu. Fa afragha ala yadihi, yakni dan afragha yakni menuangkan ke kedua tangannya, yakni maksud kedua tangannya kedua pergelangan tangan, yakni membasuh kedua tangannya sampai kepada pergelangan tangan. Bila mana disebut tangan, di dalam Al-Quran, ianya merujuk kepada 2. Yang pertama adalah pergelangan tangan, yang kedua adalah sampai siku-siku. Ini secara hukum. Secara bahasa, tangan itu daripada jari-jari sampai kepada bahagian bahu. Ini tangan. Oleh sebab itu, terdapat perbezaan antara pandangan Al-Imam Malik dan juga Al-Imam Syafi'i ketika masalah tayammum mengusap tangan.
Al-Imam Malik berpandangan orang bertayamum, usap wajah dengan debu, tangannya sampai pergelangan tangan. Sementara Al-Imam Syafi'i berpandangan bahwasanya tayamum itu usap wajah dengan debu, tangan sampai pergelangan, sampai siku-siku. Dikiaskan dengan masalah wudu. Ayatnya adalah fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Kalau kamu tak dapat air, bertayamum, usaplah wajah kamu dengan debu itu dan tangan kamu. Dan tangan. Di sini tak disebutkan dalam masalah tayamum tangan itu sampai siku-siku seperti mana wudu, tidak. Kalau dalam wudu jelas. Wa aydikum ilal marafiq. Faghsilu wujuhakum wa aydikum ilal marafiq. Basuhlah wajah dan tangan sampai siku-siku. Ini kalau guna air. Tapi ketika bertayamum Allah tak sebutkan sampai siku-siku, tapi sebutkan tangan saja. Di sini menjadi perbezaan. Al-Imam Malik mengatakan kalau mesti tangan sampai siku-siku, mestilah disebut seperti mana dalam wudu. Tapi tak disebutkan, maknanya ianya adalah merujuk kepada tangan, dan itu tangan dirujuk kepada hukum potong tangan di dalam Quran. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma nakalan bima jazaa'an bima kasaba nakalan minallah. Orang yang mencuri laki-laki dan perempuan potong tangannya. Potong tangan waktu itu adalah sampai kepada pergelangan tangan. Maka dalam hal ini potong tangan di dalam Al-Quran sebutannya adalah sampai kepada pergelangan tangan bila mana disebut tangan. Dalam kes tayamum karena hanya disebut tangan saja, maka yang dimaksudkan adalah sampai pergelangan tangan. Ini perbezaan ulama di dalam memahami ayat. Ya, jadi kalau di sini pun disebutkan fa afragha ala yadihi, menuangkan air ke tangannya, maksudnya sampai kepada pergelangan tangan. Marrataini, 2 kali. Walaupun di dalam sunnah wudu itu, di antara sunnah wudu at-tatslits. At-tatslits 3 kali 3 kali. Tetapi dalam hadis-hadis yang lalu, saya ingat saya sudah bahaskan, Nabi berwudu dalam 3 kaifiyah. 1 kali wudu semuanya sekali. Wudu yang kedua 2 kali. Wudu yang ketiga 3 kali. Yakni dilakukan praktikal oleh Nabi sekali, 2 dan 3, bahwasanya keseluruhannya adalah diperbolehkan walaupun mengikut kepada keadaan. Bila mana air sikit basuh sekali. Bila mana air banyak basuh 3 kali. Bagaimana kalau 2 kali? 2 kali pun tidak menyalahi karena minimum adalah sekali. Hanya saja bila mana air banyak tidak digalakkan membasuh hanya sekali atau 2. Tapi basuh 3 kali karena air mencukupi. Tapi secara keseluruhan 3 kaifiyah ini diajarkan oleh Nabi SAW. Thumma tamadmada, yakni setelah basuh tangannya berkumur-kumur. Wastansyaqa thalathan, yakni masukkan air ke dalam hidungnya dan mengeluarkannya sebanyak 3 kali. Ini pun saya sudah bahas. Thumma ghasala wajahu thalathan, membasuh kepada wajahnya 3 kali. Ini secara perbuatan ya, praktikal. Thumma ghasala yadayhi marrataini ilal mirfaqain, membasuh kedua tangannya 2 kali sampai kepada siku-siku. Sebahagian mengatakan bahwasanya kenapa yang tadi tangan pertama kali basuh berapa kali? 2. Kemudian ketika basuh tangan sampai siku-siku berapa kali? 2. 2 dengan 2. Ada berapa? 4. Tambah lagi 2 dengan tadi berapa? Berapa? Matematik? 6. Kalau kita basuh tangan 3 kali, basuh tangan 3 kali ada berapa? 6 juga. Seakan-akan 2 yang pertama itu melengkapkan kepada 2 yang berikutnya dibasuh sampai ke siku-siku. Totalnya berapa dibasuh tangan? 3 juga. Yang ini pun juga 3. Thumma masaha ra'sahu biyadaihi, kemudian mengusap kepalanya dengan kedua tangannya. Mengusap kepalanya dengan kedua
tangannya. Ini kaifiyah yang diajarkan oleh Nabi. Walaupun mengusap kepala itu wamsahu biru'usikum, dalam madhab kita Imam Syafi'i adalah minimum 3 helai, yakni kalaupun dengan 1 jari saja macam ni sudah memadai. Akan tetapi kaifiyah yang ditunjuk oleh Nabi katanya yang ditunjukkan oleh Abdullah bin Zaid mengusap kepalanya dengan kedua tangannya. Kalau dikatakan kedua tangannya, macam mana saya katakan tadi, tangan ini adalah sampai kepada pergelangan tangan. Yang digunakan oleh Nabi untuk mengusap seluruh telapak tangan sampai jari-jari. Wa masaha thumma masaha ra'sahu biyadaihi fa aqbala bihima. Maka diletakkan oleh Nabi oleh Abdullah bin Zaid daripada hadapan. Kemudian dialirkan ke belakang sampai kepada tengkuk bagian belakang sini. Yani kalau sampai di atas ini masih kepala bahagian belakang, tapi dikatakan sampai tengkuk. Apa maknanya sampai tengkuk? Bermakna rambut sampai ke bawah pun kena usapan juga. Tak tersisa bahagian belakang rambut kecuali terkena usapan tangan. Makanya dikatakan sampai tengkuk. Yani macam mana? Thumma raddahuma ilal makan alladhi bada'a minhu. Kemudian sampai kepada tengkuk belakang, dikembalikan dengan kedua tangannya sampai ke depan. Thumma ghasala rijlaihi, kemudian membasuh kepada kedua kakinya. Macam mana? Gal al-fuqaha mengatakan cara berwudu bila mana mengusap kepada kepala adalah menggunakan seluruh telapak tangan, karena bahagian daripada tangan. Yakni dengan meletakkan ibu jari di kening dan juga meletakkan seluruh jari-jari berada di hadapan, di bawah bahagian tumbuhnya rambut bahagian hadapan, supaya bila mana nak mengusap bermula daripada rambut pertama yang ada di hadapan. Jadi kalau jari kita yang satu ini ada di tengah-tengah rambut, bermakna yang bahagian bawah sini tak kena, tapi kena pada jari yang kedua ataupun ketiga. Kalau 2 jari berada di atas macam ni umpamanya, so yang permulaan rambut kena pada jari yang keberapa? Yang 2 ni, jari manis dan juga jari kelingking. Tapi tak dapat bahagian usapan pada 2 jari yang di atas, jari telunjuk dan juga jari tengah. Diajarkan untuk berwudu supaya masing-masing rambut terkena aliran usapan setiap jari. Rambut terkena atau diusap pada dan disentuh di setiap jari. 4 jari, 4 kali rambut itu disentuh oleh jari. Jadi letakkan ibu jari di kening dan semua jari-jari letakkan di bahagian kepala, digerakkan ke belakang sambil ini apa namanya, telapak tangan ini disentuhkan kepada inilah, telapak tangan ini disentuhkan kepada bahagian tepi kepala, digerakkan sampai ke belakang, tarik balik ke depan. Tapi semua jari ini bergerak sampai ke belakang. Ketika kembali ke depan pun juga mengenai kepada setiap rambut sampai kepada depan ini sampai jari yang terakhir. Kembali ke tempat semula, supaya setiap rambut terkena sentuhan pada setiap jari dan juga bahagian telapak tangan. Maka ini kaifiyah yang ditunjukkan oleh Abdullah ibn Zaid radhiyallahu anhu kepada seorang yang bertanya tentang cara wudunya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma ghasala rijlaihi, kemudian membasuh kakinya, gerak. Bab isti'mali fadli wudu'in nasi. Bab ke-31 menggunakan air bekas wudu. An Abi Juhaifah radhiyallahu anhu qala kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bil hajirati fa utiya bi wudu'in fatawadda'a faja'ala an-nasu ya'khudhuna min fadli wudu'ihi fayatamassahuna bihi. فصلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم الظهر ركعتين والعصر ركعتين وبين يديه عنزة. Diriwayatkan dari Abu Juhaifah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam menemui kami pada tengah hari
dan air untuk berwuduk dibawa ke hadapannya. Setelah Nabi SAW berwuduk, air bekas wuduk Nabi SAW diambil oleh sekelompok orang dan mereka mengolesi tubuh mereka dengan air bekas wuduk itu sebagai satu barakah. Nabi Muhammad SAW mendirikan 2 rakaat solat zuhur dan 2 rakaat solat asar, sementara sebatang anazah berada di depannya sebagai sebuah sutrah. An As-Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu anhu qala ذهبت بي خالتي إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت يا رسول الله إن ابن أختي وجع فمسح رأسي ودعا لي بالبركة ثم توضأ فشربت من وضوئه فقمت خلف ظهره فنظرت إلى خاتم النبوة بين كتفيه مثل زر الحجرة. Diriwayatkan dari Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu anhu, ibu saudaraku membawaku menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Ya Rasulullah, anak saudara perempuanku ini menderita sakit kepala." Nabi sallallahu alaihi wasallam pun mengusap kepalaku dan berdoa memohon keberkahan untukku. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwuduk dan aku meminum bekas air wuduk itu. Aku berdiri di belakangnya dan melihat cap kenabian di antara kedua bahunya dan bentuknya seperti zir al-hajalah, maksudnya seperti telur ayam hutan. Bukan merpati. Dia telur ayam hutan. Tayyib, bab isti'mal fadl wudu an-nas, mempergunakan sisa wudu orang lain, jatuhan air wudu, bekas daripada air wudu. Di dalam madhab kita, madhab Imam Syafi'i, membahagikan air kepada 3 kategori. Yang pertama, air yang suci dan mensucikan. Yang kedua, air yang suci tapi tidak mensucikan. Yang ketiga, air yang najis. Air yang suci dan mensucikan, air laut, air hujan, sungai, dan seterusnya, perigi. Air yang suci tapi tidak mensucikan, air musta'mal, air yang sudah dipergunakan untuk bersuci, air yang sudah dipergunakan untuk berwudu, air yang sudah dipergunakan untuk mandi hadas besar. Basuhan pertamanya pada anggota yang dibasuh, jatuhan air itu namanya air musta'mal. Air musta'mal ini airnya suci tapi tidak mensucikan. Suci boleh digunakan untuk apa saja, untuk diminum seperti mana dalam hadis ini, ataupun digunakan hal-hal yang lain. Tapi untuk dipergunakan untuk bersuci, air musta'mal tidak diperbolehkan karena hukumnya adalah suci tapi tidak mensucikan, sementara berwudu adalah mesti air dengan suci dan mensucikan karena wudu itu ingin menghilangkan hadas atau mensucikan hadas. Yang ketiga adalah air yang mutanajjis, air yang najis. Pembahasannya panjang lebar berkenaan dengan masalah air tersebut. Kharaja alaina an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam bil hajirah. Satu hari Nabi keluar di waktu tengah hari, kata Abi Juhaifa, fa utiya bi wudhu'in, maka didatangkan kepada Nabi wudu bekas yang berisi air, fatawaddaa, maka Nabi berwudu. Faja'ala an-nasu ya'khuduna min fadli wudhu'ihi, maka manusia, yakni as-sahabah, mengambil bekas air wudu Nabi sallallahu alaihi wasallam, fayatamassahuna bihi, dan mereka mengusap badannya dengan bekas air wudu Nabi. Kemudian shalla an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi salat zuhur 2 rakaat, asar 2 rakaat, dengan meletakkan di hadapan Nabi anazah, tongkat untuk Nabi salat, dengan meletakkan satirah, yakni penghadang. Idzan hadis ini mempunyai beberapa faedah atau hikmah. Yang pertama adalah Nabi menunjukkan cara berwudu kepada para as-sahabah
dengan didatangkan air dan Nabi berwudu. Kemudian as-sahabah tentunya menyaksikan wudu atau cara wudunya Nabi. Lalu mengambil daripada bekas wudu Nabi untuk diusapkan kepada tubuh badannya, dan ini adalah dilakukan sebagai tanda mengambil barakah daripada bekas wudu Nabi Muhammad SAW. Seperti mana dalam hadis yang kedua dinyatakan kalau bekas wudu Nabi itu diambil dan juga diminum sebagai penawar kepada penyakit yang dialami oleh salah seorang sahabat Nabi yang meminum daripada bekas air wudu. Tujuannya adalah at-tashaffi, ingin mendapatkan syifa dari Allah Subhanahu wa taala melalui bekas air wudu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam hal ini kita melihat memahami bahwasanya perbuatan as-sahabah ketika mengambil bekas wudu Nabi itu disaksikan oleh Nabi. Dalam riwayat yang lain dalam Sahihul Bukhari juga, fakadu yaqtatiluna bihi, hampir saja as-sahabah itu berebut satu dengan yang lain, yakni sampai yakni berebut semua, seakan-akan hampir nak begaduh mereka dengan satu dengan yang lain untuk mengambil bekas daripada air wudu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang bernama Urwah ibn Mas'ud al-Thaqafi, seorang Quraisy yang menjadi juru runding ketika kaum muslimin ingin berunding dengan kaum musyrikin dalam perjanjian damai Al-Hudaybiyah pada tahun ke-6 daripada hijrahnya Rasulullah. Nabi keluar daripada Madinah untuk berumrah, tapi tak boleh masuk sampai kepada Hudaybiyah. Yang sekarang kalau orang pergi miqat dekat Hudaybiyah, di situ baginda Rasulullah dihalang untuk memasuki kota Mekah. Setelah sekian hari perjalanan ke Mekah hanya berapa kilometer sahaja, dihalang, tak boleh masuk. Waktu itu sedang hubungan tidak baik antara kaum muslimin dengan musyrikin karena beberapa peperangan terjadi, dan kaum muslimin waktu itu datang untuk umrah, jadi bukan untuk berperang. Dan sementara Ka'bah itu adalah Baitullah, rumah kepada tetamu Allah untuk datang, tak ada hak bagi kaum musyrikin untuk menghalang sesiapa sahaja untuk datang ke rumah Allah, bukan untuk berperang, bukan untuk cari salah, bukan untuk cari gaduh, bukan untuk apa-apa. Datang ke rumah Allah, tak nak jumpa dengan musyrikin pun, nak pergi rumah Allah Subhanahu wa taala, maka tak seorang pun berhak untuk menghalangnya. Akan tetapi yang berlaku sebaliknya, mereka kaum musyrikin menghalang. Bila mana masuk akan berlaku pertumpahan darah. Waktu itu Nabi menghantarkan Sayyidina Uthman bin Affan untuk berunding supaya mengizinkan, disebabkan oleh kerana Uthman bin Affan mempunyai hubungan baik dan banyak kerabat Uthman bin Affan yang memegang jawatan-jawatan tertentu atau menjadi rujukan kepada bangsa Quraisy. Maka Nabi hantarkan Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Setelah beberapa lama Uthman bin Affan lambat untuk kembali, maka didengar berita kalau Uthman bin Affan dibunuh, yakni diisukan seperti itu. Baginda Rasulullah mendengar Uthman bin Affan, beritanya sampai kepada Nabi dibunuh waktu itu, maka Nabi mengambil satu sikap dan tindakan, yaitu bai'ah. Yang bai'ah itu dinamakan bai'atu ar-ridwan, yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah yadullah fawqa aydihim. Itu di bawah pokok yang dinamakan pokok itu pada akhirnya pokok ridwan. Karena apa diberi nama pokok ridwan? Sebab perjanjian bai'at yang diambil oleh Nabi, turun firman Allah Subhanahu wa taala memberkati bai'at tersebut, dan Allah menjanjikan ridha kepada mereka yang berbai'at, maka dinamakan pokok itu pokok ridwan, syajaratul ridwan, disebabkan oleh kerana kejadian tersebut. Setelah bai'at selesai, Nabi sudah mahu mempersiapkan apa saja yang dimiliki, walaupun memakai ihram waktu itu, tidak membawa persenjataan yang lengkap, tapi untuk menuntut darah Uthman bin Affan, Nabi akan lakukan tuntutan kepada mereka apapun resiko dan juga akibatnya. Tapi setelah beberapa waktu dengar berita kalau Sayyidina Uthman tidak dibunuh,
Dan Sayyidina Utsman kembali ke tempat baginda Rasulullah, yang pada akhirnya berlakulah satu perjanjian damai yang dinamakan perjanjian damai Al-Hudaybiyah, yaitu karena berlakunya di tempat yang namanya Al-Hudaybiyah. Dalam perjanjian itu, wakil yang dihantar oleh Quraisy namanya Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi, dan juga salah seorang daripada mereka Suhail ibnu Amr. Ketika itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk di kemahnya, dan Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi, Suhail bin Amr, dan juga beberapa orang musyrikin Quraisy datang ke kemah Nabi dan menghulurkan tangannya ke janggut Nabi sambil memainkan macam ni. Janggut Nabi tarik macam tu. Nabi duduk masa itu. Di sebelah Nabi ada seorang sahabat bernama Al-Mughirah ibn Syu'bah. Kata Mughirah bin Syu'bah, keteping kau punya tangan, kalau tidak aku potong kau punya tangan. Memainkan janggut Nabi SAW. Tapi Nabi tenang. Falhasil, Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi ketika melihat kepada bagaimana sikap kaum muslimin kepada Rasulullah bila mana Nabi ingin menyuruh sesuatu, mereka segera untuk melakukan. Kalau Nabi berbicara, mereka diam. Kalau Nabi meludah, diambil ludahnya diusapkan kepada tubuh badannya. Kalau Nabi berwudu, mereka berebut nak ambil air bekas wudunya, sampai berebutnya hampir nak bergaduh. Yang tak dapat langsung daripada bekas air wudu Nabi, ambil daripada yang dapat dan diusap kepada tubuh badannya. Ini mandar, ini kejadian disaksikan oleh Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi. Dan apa yang berlaku kepada kaum muslimin waktu itu adalah Nabi tahu. Nabi tidak mungkin diam kepada perkara yang batil. Nabi boleh tolak ansur bila mana terkait dengan haknya sendiri. Tapi tiada tolak ansur dalam hukum hakam Allah SWT. Lebih-lebih lagi kalau seperti yang didakwa masalah unsur akidah. Tidak ada setegas Nabi SAW. Kalau yang dikatakan mengambil barakah adalah bercanggah dengan akidah, atau itu pun bahagian daripada akidah, ataupun mungkin kalau berlaku di suatu zaman nanti orang salah guna masalah barakah, Nabi pasti akan tegur sahabat berbuat demikian. Tapi Nabi tak tegur. Yang lebih menakjubkan, baginda Rasulullah ketika Hajjatul Wada, Nabi potong rambut, cukur ketika berada di Mina. Kemudian Nabi ambil sebagian kanan, dibagikan kepada sahabat yang sebelah kanan. Di antara mereka ada seorang sahabat bernama Talha. Kata Nabi, ini ambil, bagi sebahagian kepada istri engkau. Diamanahkan pula. Suruh bagi apa? Rambut. Apa agaknya? Adakah Nabi tak takut ke waktu itu sahabat mungkin letakkan keyakinan kepada rambut jadi syirik kepada Allah karena percaya kepada rambut? Nabi sendiri bagi, lagi mention namanya, bagi sebagian kepada istri engkau, Ummu Sulaim, ibu kepada Anas bin Malik. Kalau dalam konsep mengambil barakah itu adalah kekhawatiran ada syirik, buat apa Nabi berikan? Tak khawatir ke Nabi SAW sahabatnya berbuat syirik, wala generasi akan datang buat syirik. Justru itu yang diberikan oleh Nabi SAW. Sebelah kanan potong, bagi, cukur, ambil rambutnya, bagi kepada sahabat. Sebelah kiri potong, ambil bagi kepada sahabat yang lain. Sehingga di antara mereka, kata perawi hadis, ada yang dapat 1 atau 2 rambut. Terlalu banyaknya orang yang berebut nak ambil daripada rambut Nabi Muhammad SAW. Tidak timbul pun masalah kekhawatiran kepada syirik, karena tidak ada yang mendatangkan manfaat dan mudarat dalam apapun juga kecuali Allah. Obat yang kita makan pun tak mendatangkan manfaat, mungkin mendatangkan mudarat dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Tiada apa berlaku kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Bukankah di dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman.
Tidakkah kamu tengok kepada burung terbang di atas, bentangkan sayapnya dan himpitkan juga? Siapa yang mencegah burung itu untuk berada di atas? Bukan sayapnya yang dikebas macam ni. Ma yamsukuhunna illar rahman. Allah yang jaga. Kan dia ada sayap. Kapal terbang macam mana? Sama juga. Ma yamsuku, bukan pilot. Pilot hanya tekan ini dia naik macam tu. Yang cipta supaya ada kekuatan kepada engine untuk lawan kekuatan gravitasi bumi supaya boleh naik. Siapa yang cipta semua itu kalau bukan Allah Subhanahu wa taala? Tak timbul pun apa-apa yang ditimbulkan di masa sekarang ini sehingga orang pun takut nak ambil berkah. Pasal apa? Ditimbulkan nanti khawatir syirik pula. Nabi tak khawatir pun syirik. La akhafu an tusyriku ba'di abadan. Saya tidak takut kamu syirik. Bukan saya bercakap. Rasulullah bersabda, demi Allah, saya tidak takut kamu syirik. Yang saya takutkan adalah kalau dibentangkan kepada kamu dunia. Itu yang Nabi takut. Dalam hadis Nabi sendiri bersabda, inna syaitan qad ya'isa an ya'budahul musallun. Syaitan putus asa untuk disembah oleh orang salat. Untuk manusia umat ini syirik menyembah selain Allah Subhanahu wa taala daripada orang-orang beriman adalah syaitan putus asa nak sampai kepada peringkat yang sedemikian untuk disembah. Bukan bermakna syirik tak ada, bukan bermakna tak ada orang keluar daripada agama Islam. Ada, tapi akan dipukul rata purata banyak orang syirik. Wong Nabi bagi jaminan, saya tidak takut kamu syirik. Faham dong? Idzan dalam hal ini Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi setelah tengok kejadian itu pulang ke mana? Ke Mekah, bagi tahu, wallahi ya kaum, hai kaum aku, dengar apa aku cakap ini. Aku sudah pernah jumpa pergi Kisra di Persia. Kisra itu gelaran raja Persia. Dan aku sudah pun jumpa dengan raja Romawi sana, Kaisar. Dan aku tidak pernah jumpa orang sanjung orang lain macam mana Muhammad sanjung, macam mana sahabat Muhammad sanjung kepada Muhammad. Aku tidak tengok beliau, yakni Rasulullah, meludah. Ludahnya tidak jatuh ke tempat siapapun juga, maknanya macam ditangkap itu ludah untuk diusap kepada tubuh badannya. Ludah. Bagi orang yang berpikir ini bukan ludah siapa, bukan ludah sembarang orang. Kita kalau kena ludah kita sendiri ya kita cuci. Tapi orang yang sahabat itu mendapat ludah atau Nabi meludah, mengambil ludah Nabi, tidak dilihat ini sebagai ludah seperti mana keluar daripada mulutnya. Ini siapa orang yang meludah? Orang yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga as-sahabah radhiyallahu anhum, seorang bernama Itban wala Thauban, Itban, saya ingat. Kalau datang satu hari kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya jemput tuan datang ke rumah untuk solat di sebuah tapak. Saya nak jadikan tapak tempat tapak solat yang tuan solat di situ, saya jadikan musalla. Nak buat surau dalam rumah. Tapi sebelum buat surau, nak Nabi datang solat di sebuah tempat, bekas Nabi solat tu dijadikan surau. Apa kata Nabi? Esok aku datang. Datang pula dengan Sayyidina Abu Bakar, dengan Sayyidina Umar. Salat duha berjamaah. Bukankah salat duha itu sepatutnya orang salat seorang-seorang kan? Ini Nabi salat, Sayyidina Abu Bakar salat belakang Nabi. Pasal apa? Nabi salat, ikut ambil peluang salat dengan Nabi SAW. Diambil pemahaman oleh al-fuqaha, salat yang sunnah walaupun afdalnya dilakukan secara bersendirian, boleh bila mana dilakukan secara berjamaah. Maka tempat itu, tempat yang Nabi salat dijadikan surau. Tak boleh ke dia pasang sejadah saja kain ke salat dah kat situ? Buat apa nak minta Nabi SAW datang? Nak ambil berkat. Faham tu? Kalau siapa namanya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Thuwaibah, la mau Thuwaibah,
Bahkan ada satu pembantu Nabi SAW, hamba sahaya yang dibebaskan oleh Rasulullah SAW. Namanya Barakah, gelarannya Ummu Aiman. Barakallahu fikum. Ummu Aiman. Ummu Aiman ini orang yang berkhidmat kepada Nabi di masa Nabi masih kecil. Awalnya hamba sahaya kepada ibunya. Setelah ibunya wafat, yang menjaga Nabi Ummu Aiman. Jadi Ummu Aiman ini umurnya lebih tua daripada Nabi. Nabi bersabda, Ummu Aiman ummi ba'da ummi. Ummu Aiman ini ibu saya setelah ibu saya. yakni setelah ibunya sebenar. Karena yang mendidik Nabi setelah wafatnya ibunya adalah Ummu Aiman. Ummu Aiman ini yang statusnya waktu itu pernah membela Nabi, dikahwin oleh anak angkatnya Nabi yang bernama Zaid ibnu Harithah. Ummu Aiman statusnya ibu, Zaid kepada Nabi statusnya anak angkat. Kahwin anak angkat Nabi dengan ibu angkat Nabi. Berapa jaraknya umurnya? Allahu alam, tapi yang jelas Ummu Aiman jauh lebih tua. Karena yang membela Zaid Nabi. Apa sebab Zaid kahwin dengan Ummu Aiman yang umurnya jauh lebih tua? Orang lelaki biasanya kalau nak kahwin cari yang tak jawab ya. Kata baginda Rasulullah, barang siapa yang ingin berkahwin dengan wanita penghuni syurga, maka hendaklah berkahwin dengan Ummu Aiman. Zaid terus datang pinang. Lahir dari pernikahan itu Usamah ibnu Zaid. Zaid anak angkat Nabi, Ummu Aiman ibu angkat Nabi, lahir anak yang bernama Usamah ibnu Zaid, anak kepada dua orang yang amat dikasihi oleh Nabi. Faham tuh? Ummu Aiman ini selama berkhidmat dengan Rasulullah, satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buang air kecil, diletakkan di sebuah bekas untuk dibuang di tempat yang biasa, yakni bukan terus di sembarang tempat. Ummu Aiman yang melihat ada bekas berisi air, maka dianggap itu adalah air, diambil dan diminum oleh Ummu Aiman. Maka esok hari Nabi tanya, mana bekas yang berisi air itu? Kata Ummu Aiman mengatakan, aku minum wahai Rasulullah. Apa kata Nabi SAW? Kalau begitu perutmu tidak akan sakit. Dalam riwayat tidak disentuh api neraka. Bukan sembarang najis seperti mana orang lain. Keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah SAW. Dalam satu hari beliau bekam. Bekamnya kan darah kotor diambil. Kemudian Nabi berikan kepada sahabat, berpesan, buang di tempat yang orang tak tahu. Maka dia nak buang di mana? Nak dibuang macam tak ada hati nak buang itu. Subhanallah. Masing-masing tengok kepada penghormatannya dan ta'zimnya kepada Rasulullah SAW. Bagaimana kita menempatkan Nabi di situ, kita dapat melihat bagaimana kedudukan Nabi itu di sisi kita. As-sahabah orang yang paling top di dalam menyanjung kepada Nabi SAW. Kata sahabat itu mengatakan mengambil inisiatif untuk diminum. Nampaknya kalau berbicara segi hukum darah, memang secara dalam hukum darah najis, sahabat itu tak tahu ke hukum itu. Melihat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pandangan yang berbeza, diminum darahnya. Kemudian kembali jumpa dengan Rasulullah, ditanya, sudah dibuang? Sudah. Di mana? Di tempat yang orang tak tahu. Karena pesanan Nabi macam itu. La'allaka syaribta, kau minum kah? Baru dia mengatakan ya. Maka Nabi SAW, kalau begitu kamu tidak akan sakit, yakni tidak akan
ada apa musibah menimpa kepada orang tersebut. Wahakadha, bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam disikapi oleh sahabat-sahabat baginda Rasulullah. Dalam hadis ini dinyatakan kalau as-sahabah mengambil bekas wudhunya Nabi SAW diusap kepada badannya, lalu kemudian salat 2 rakaat, zuhur 2 rakaat dan asar 2 rakaat. Kalau dilakukan 2 rakaat zuhur dan asar, kemungkinan besarnya adalah ini adalah sedang berada dalam keadaan safar. Dan kemudian Nabi dalam salatnya meletakkan al-anazah. Anazah ini tongkat satir. Dalam mazhab al-Imam Syafi'i disunnahkan adanya satir antara imam dengan apa saja yang ada di hadapan imam. Dalam mazhab al-Imam Syafi'i, dalam Sunan Abi Dawud meletakkan bab namanya bab sutra. Bab meletakkan satir penghadang antara imam dengan apa saja yang ada di hadapan imam. Yani imam bila mana nak salat dalam jarak 3 zira' antara imam yang untuk sujud, itu letakkan sesuatu di hadapan yang tingginya lebih kurang 1 zira'. Baik itu kursi ke, tongkat speaker ke, rehal untuk mushaf ke, besi ke, apa saja. Sunnah untuk diletakkan di hadapan itu bahagian daripada adab di dalam as-salat. Kalau jarak antara berdirinya imam dengan dinding mihrab itu jauh, letakkan satir di situ. Kecuali kalau depan imam terus dinding mihrab, okeylah, depannya sudah memang satir. Tapi kalau tidak, letakkan sesuatu penghadang di situ yang setinggi zira' apa saja. Orang akan lalu lalang di hadapannya, tidak mengganggu akan kehormatan as-salat. Baginda Rasulullah salat meletakkan satir itu, laki-laki, perempuan, kambing lalu di hadapan, tapi selepas satir itu tidak mengganggu kepada salat mereka yang berjamaah. Dan bagi makmum tak perlu meletakkan satir, karena satirnya makmum adalah satirnya al-imam. Hadis yang terakhir adalah hadis yang kedua daripada Sa'ib ibnu Yazid radhiyallahu anhu qala, mak saudara saya pergi menuju kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memberitahukan, ya Rasulullah, sesungguhnya anak saudara saya ini sakit. Maka Nabi mengusap kepalanya dan mendoakan dengan keberkatan. Di antara adab mendoakan kepada orang sakit adalah memegang kepala. Tapi tak tahu uruf di sini, mungkin orang pegang kepala agak tidak sopan, lebih-lebih lagi kalau orang tua yang pegang orang muda, macam tidak sopan. Bila mana ingin memegang kepala, minta izin supaya tak sakit hati orang yang dipegang itu. Sudahlah sakit, kita pegang kepala dia makin sakit hati pula. Bagi tahu, mohon maaf, yakni nak ambil cara Nabi SAW mendoakan adalah dipegang di bahagian kepala, lalu didoakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara doa Nabi mendoakan kepada orang sakit tahur, insyaallah, itu bahagian daripada doa Nabi. Allahumma rabban nas adhhib anhu al-ba'as ishfi anta syafi wa'afi antal mu'afi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'an la yughadiru saqaman wala alaman. Itu diantara doa yang warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak hafal, doakan apa saja. Allah bagi kesembuhan kepadanya, ya Allah berikan kesehatan kepadanya, apa saja doa. Jangan banyak sembang. Jangan sembang saja tak ada doa. Kadang-kadang orang pergi ziarah orang sakit, memang kadang-kadang datangnya jumpanya 5 menit. Kalau 50 orang datang 50 menit, itu yang sakit cakap 50 menit kepada orang yang datang setiap kali tanya. Usahakan mengurangkan beban kepada si pesakit untuk tidak banyak bercakap kepada, kecuali kalau yang sakit itu terhibur dengan sembang. Lebih-lebih kalau datang orang yang kawan karib dan yang si pesakit selesa dengannya, kes seperti ini adalah berbeza. Tapi intinya ketika menziarah orang sakit adalah mendoakan, dan ketika mendoakan adalah kalau boleh memegang kepada bahagian kepala, wada'a li bil barakah. Dalam hadis ini juga diambil kesimpulan
as-sahabah ketika anaknya sakit dibawa kepada Rasulullah. Ketika mendapatkan cahaya mata baru dibawa kepada Rasulullah. Bila mana macam kes tadi, rumah baru dan ingin pasang surau untuk salat, panggil Rasulullah SAW. Mereka kalau punya kebun dan kebun itu baru berbuah, baru muncul buahnya dan ada buahnya yang boleh dimakan walaupun belum masak semua, diambil satu dibawa kepada Rasulullah. Wahakadha, setiap apa saja yang mereka itu dapat nikmat dari Allah Subhanahu wa taala ataupun menghadapi masalah akan datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Orang susah datang kepada Rasulullah meminta, ya tak ada duit, tak ada apa. Nabi bagi berikan duit untuk beli kapak untuk potong kayu. Kata Nabi mengatakan, kamu jangan jumpa dengan aku 15 hari. Ini anak muda datang minta-minta. Nabi berikan duit untuk beli kapak. Nabi beritahu 15 hari jangan jumpa saya, suruh pergi kerja. Setelah 15 hari datang jumpa dengan Nabi, bawa duit lebih daripada sebelumnya. Setiap masalah yang dihadapi oleh para as-sahabah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini pun juga mereka datang untuk mengambil keberkatan daripada doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa tak pergi doktor, tak pergi tabib umpamanya? Bukankah orang sakit pergi tabib, pergi doktor? Naam. Kalau pergi kepada selain daripada doktor salah atau tak salah kalau minta doa? Bila mana orang yang dimintakan doa adalah orang yang dekat dengan Allah, orang yang baik, orang yang ahli ibadah, apa salahnya meminta doa, berubat melalui doa? Seperti mana juga sahabat ini pun berubat melalui doa juga. Berobat melalui doa, berobat melalui ubat pun penyembuhnya satu juga, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Doa wasilah untuk dapat sembuh, ubat pun wasilah juga untuk mendapatkan kesembuhan daripada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Jangan pula ni pergi kepada minta doa, nanti dia sanjung-sanjung orang soleh lebih daripada Nabi SAW, pun create juga persepsi, kasih pusing kepada orang ramai. Konsepnya orang datang kepada Nabi minta doa supaya didoakan kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak menjadi permasalahan bila mana at-tashaffi bid-du'a, memohon penawar kepada penyakit melalui doa orang-orang yang saleh. Fahim tom? Walihada qal famasaha ra'si wa da'a li bil barakah, mengusap kepala saya dan mendoakan kepala saya berbarakah. Dalam riwayat yang lain dikatakan orang yang didoakan ini, yang dipegang kepalanya oleh Nabi, orang yang sama ketika didatangi oleh orang lain yang sakit juga. Ini orang yang pegang kepalanya oleh Nabi, didatangi oleh orang lain atau dia menziarahi orang lain yang sakit, kemudian dipegang kepalanya sendiri, mengatakan dengan kehormatan, tangan yang pegang kepala saya ini semoga Allah sembuhkan kepala orang ini. Ditransfer. Subhanallah, berapa lama sudah dipegang oleh Nabi SAW? Sebab bukan melihatnya kepada kepala ini, melihatnya kepada orang yang meletakkan kepala, dan siapa yang memberikan keberkatan kepada orang yang letakkan di kepalanya tetap dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak timbul konsep masalah dia percaya kepada hal-hal yang dikatakan khurafat, wala hal-hal yang melampau dan seterusnya. Orang itu pun sembuh dengan keberkatan daripada kepala orang yang dipegang kepalanya oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Thumma tawadda'a, dan beliau pun berwudu. Kemudian fasyaribtu min wudu'ihi, saya minum daripada bekas wudu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa? Untuk at-tashaffi juga. Sudah didoakan wasilah daripada untuk berubat. Terus minum daripada bekas air wudu, wasilah untuk berubat juga. Apa tujuannya bekas minum air wudu? Nak dikatakan haus, takkan nak minum bekas air wudu. Secara spesifik diminum bekas air wudu Nabi sallallahu alaihi
wa ala alihi wasallam wasilah untuk mencari keberkatan dengan kesembuhan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Faqumtu khalfa dhahrihi, aku berdiri di belakang baginda Rasulullah, fa nadhartu ila khatamin nubuwah, dan aku melihat tanda khataman nubuwah baina katifaihi, di antara dua bahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, mithla zirril hajalah, umpama telur burung merpati. Besarnya tanda atau khatam an-nubuwah yang ada di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai penutup kepada para anbiya yang gelarannya pun khatamun nabiyyin diberikan tanda. Apa tanda Nabi penutup kepada para anbiya? Dan tanda itu ada di dalam kitab Taurat seperti mana juga ada di dalam kitab Injil. Yang memberitahukan Salman Al-Farisi yang pernah menjadi hamba sahaya kepada Kristen dan juga pernah menjadi hamba sahaya kepada orang Yahudi, yang sepanjang beliau menjadi hamba sahaya belajar kepada orang-orang Kristen, didapati di situ tanda-tanda kenabian Nabi akhir zaman adalah 3 perkara. Yang pertama, terima hadiah. Yang kedua, tak makan zakat. Yang ketiga, adanya khatam an-nubuwah, cop mohor penutup kepada kenabian di antara dua bahu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salman satu hari datang bawa korma, mengatakan ini adalah zakah. Nabi tak makan, Nabi bagi kepada sahabatnya yang lain yang memerlukan. Datang kali yang kedua, mengatakan ini adalah hadiah, Nabi ambil sedikit, kemudian dibagikan kepada as-sahabah. 2 tanda dibuktikan oleh Salman Al-Farisi, yang pada akhirnya Salman nak tengok kepada khataman nubuwah yang ditutup, yang Nabi ketika menutup badannya dengan selendang sehingga Salman tidak nampak, sehingga berusaha daripada belakang untuk melihat kepada khataman nubuwah, yang pada akhirnya Salman nampak akan tanda cop mohor penutup kenabian. Barulah Salman mengucap 2 kalimat syahadat dan masuk kepada agama Islam. Daripada mana Salman tahu adanya khatamun nubuwah? Daripada hasil dia belajar kepada padri-padri Kristen tentang adanya tanda kenabian Nabi akhir zaman. Wallahu ta'ala a'lam bissawab.